Allra sterkustu búið að vera hér í spretshöllinni í kvöld. Hvílíkir gæðingar, Þorvaldur Árni, til hamingju með annarsætið. Takk, takk hérlega. Þú lítur að vera glaður. Já. Hrossið, hvað hross þetta? Hún heitir Stjarnan frá Stórhöfi. Ég hef aðeins keft á hann áður. Vorum í öðru sett á Íslandsmóti í sumar. Og... Þurfum eitthvað að fara að taka okkur á. Það ekki gaman að alltaf annar, sko. En þetta var frábært kvöld, rosastærk kross. Já, bara meiri háttar kvöld, mjög skemmtilegt. Og ég bara unni sæll og glaðið mitt, en ég ætla samt að gera betur næst. Meiri næðislega, þú mátt nú eiga það og þið bæðið þetta flott í kvöld. Hvað framundan eins og við ykkur sem pari? Nú bara heima þjálfa og halda áfram og svo verðum við bara að sjá til. Það ekkert ákveðið? Nei, það aldrei neitt. Á ekki ljóst upp neinum leyndamálum? Það aldrei neitt alveg endanlega ákveðið en það á sér alltaf einhverja drauma og svo það bara ræða við eigendur og við allavega komum aftur, komum að breytta eitthvað í vor og svo bara sjáum við til. Já, þannig við sjáum ykkur allavega, við fáum að fylgjast með ykkur. Já, ef allt gengur óskum þá, já, þá verður það þannig. Frábært, til hamingju með kvöldið og sjáumst, já, ég vil sjá ykkur sem fyrst. Vonandi. Já, frábært, til hamingju. Takk. Allra sterkustu, þriðja sætið, þetta hún Kristín, við erum að tala ungfrú Kirkjubæjarklaustur, velkomin til Reykjavíkur. Takk fyrir. Og til hamingju með þriðja sætið. Flott, takk. Hvaða hross þetta? Heyrðu, þetta þokki bara Efstugrund. Og hvaðan kemur hann og hver hann? Heyrðu, hann rektor af Efstugrund, við temjum hann, fjara vetra, gangsetum hann, kaupum hann sex vetra, búr bara eiga síðan, hann 12 vetra. Og þetta algjör geðingur? Já, hann orðin það í dag, sko. Var hann erfiður? Já. Það voru ekki alltaf jólin, sko. Það voru ekki alltaf jólin. Nei, er það þá ennþá sætara í dag heldur en út af því að? Já. Hvað er framundan hjá ykkur í keppni? Allt óskipulegt bara. Það bara svolítið svoleiðis? Já. Já, ef við verðum heili í vor þá förum við sjálfst í úrtöku eða eitthvað, bara leika okkur eitthvað. Það stefnan? Já. Þannig að við höfum mögulega aftur að sjá heimsmeistaramóti? Maður veit ekki. En það allan alltaf opið. Já. Þannig að hesturinn allan í boði, allan eins og staðan núna. Hann heit allan núna sko og öflugur núna sko. Hjartanlega til hamingjumynd og gangið vel yfir heiðina. Takk, bara gaman. Allra sterkustu, heimsmeistarinn í tölti, Arjón og Jóhann Rúnar Skúlason. Til hamingjum árangur í 5. sæti í kvöld. Takkjalega, takk. Ný lendur á klakanum vandalega og búin að vera að keppa vandalega úti og djöflast. Koma vikudaginn. Ég náði að vera heima í 2 daga, mánudag og þriðjudag. Er alltaf gott að koma heim? Já, það það. Þó það sé leiðilegt veður, þá er alltaf gaman að koma. Náttúrulega ég búin að vera núna með hérna Daníel Jónsson nokkra daga. Og þú þekkir nú þann stór snilling. Það er leiðilegt kringum hann. Það er alltaf stemming. Já, engin vöntun á því. Var hesturinn í kvöld? Ertu búin að vera eitthvað, hefur þú prófað eitthvað áður? Já, ég búin að hérna ríða honum hvað þrisvar sinnum, hvað svo leiðis. Og hérna, þetta náttúrulega alveg meiri háttar hestur og hérna, ég held að þetta sé þriðja töltkeppnin hjá honum. Og í áslitum hérna allar sterkustu með einhver 8-30 eða hvað það var. Ég mjög sáttur sko og hérna, ég meina, þetta allir hestur minn í 5 fyrir skeið. Þú byður ekki mikið með það? Við skulum ekki gleyma því sko, þess að hann að keppa hérna við ég væntanlega einhverja bestu töltara landsins, alliðhesturinn og hérna þriðja keppni. Já, þú ert nú engin klaufi? Ég hef náttúrulega bara ríð á hérna þjálfund anna. Já. Fæ að hérna koma hér og monta mig og það var lúxus á mér sko. En hvað er framöndan ef við sleppum þessum úti, hvað er framöndan á þér núna? Það bara að fara heim og hérna á morgun og hérna styttist í kynbótasýningar og mót og já, þá var náttúrulega heimsmeistarar mótið í Danmörku, þannig að hérna ég bæði náttúrulega stefni á það að sérst að keppa náttúrulega og svo var ég með tölvöld að kynbótarósum og já, fætt mér líka já. Sem að hérna ég ætla að vona ég ná að koma inn á mót, sérst kynbótarós. Þannig að það er bara vinna. Það er ekkit annað heldur en bara það er ekkit annað í bóði þegar maður hestamaður. Er hérna heimsmeistaramótið, er það aðal áherslan á það? Já. Það er... Verja titil? Ég er hérna, það er svona sem er efsta blaði hjá mér, það er 700 heftur sem að ég hérna, þegar nú reyndar ekki mikið keft á. En vann á honum hann að völdkaupið í vetur og það er efnilegu töltari, en við erum 7 vetra krakki.
Þannig að það, hérna, já, já, að það mjög verðinlega restur og hérna, það held ég geti bara, ég geti gengið vel, sko. Ef að hérna, ég bara, næ, ég held á haus og lesa hestir rétt, þannig að þá að það geta bara gengið vel. Þannig ef að þú klúrar þess ekki, að þá náuði góður á mánagri? Ef að hérna, sko, ég hérna næ að lesa rétt og ekki að skjóti við marki í tíma og tíma, þá erum við góðum málum. Hvað hérna, veistu hvað, ertu með ykkur töl og þeim kempatarossum út að fara að sína hún í vor? Hvað með mörg? Já. Nei, blessaði, þetta bara einhver 10-15 rosma. Ég svo hérna lítill eða smári í þessu. En það þó það? Já, það kannski tvosast í það. Hvað þetta mörg frá þér? Það ekki mest megnis frá, já, já, það ekki átta frá mér kannski. Átta frá þér? Já. Þannig að það að koma upp gæðingar. Já, allan gengið rosalega vel. Ég hérna var af sex sessat flokkum í fyrra, þá var ég með hérna átti ég í þremur flokkum hæstendur hósin. Frábært. Hæsta 400 stóðhest, 500 meiri og 500 stóðhest. Þannig að það alveg óðbóðslega móttina því, þetta rétt ímynda þér. Bara æðislegt, æðislegt. Til hamingju með árangurinn og... Hæstin að fara að velta sér. Já, bara að koma hestinum heim. Já, til hamingju með þetta og sjálfskáttir. Farið með... Ekki fara, farðu vel á landinu, við viljum fá þig strax hættur. Já, herru, ég kem að þér. Velkomin. Takk.